beaucoup d'assistance, soit par les pilotes automatiques ou même la gestion de la puissance avec la manette des gaz. Tout est automatisé. C'est assez simple. Jadi sebenarnya itu pesawat travel itu sebenarnya cukup gampang untuk diterbangkan karena tentu saja ada peralatan elektronik yang membantu untuk automatic pilot dan juga itu dengan untuk mengatur kencangnya mesin itu ada semacam joystick itu yang bisa mengatur kekuatan dari mesin dan semuanya tentu saja pilotnya itu diterbangkan dengan peralatan elektronik yang canggih. Jadi sebenarnya gampang untuk menerbangkan kapal. Itu berapa lama jam terbang untuk bisa? Itu awal baru belum selesai. Oh, belum selesai. Donc sur la formation, je rappelle, pour un jeune pilote, la France, la formation dure aujourd'hui des 8 mois. Donc la formation de transformation se rappelle avant d'aller dans un escadron qui est mal. Ça c'est juste pour être jeune pilote dans un escadron. Un ancien pilote qui est déjà pilote de chasse sur un avion, la formation elle est à peu près 3 mois. Jadi untuk pilot muda, ya itu dia perlu untuk pendidikan pelatihan selama 8 bulan sebelum dia bisa menerbangkan rapal di dalam satu squadron. Tetapi untuk pilot yang sudah berpengalaman itu biasanya itu memakan waktu 3 bulan dan dia bisa langsung itu terbang secara operasional dengan squadron.